Rocid bacá accíl. Harun Rocid bacá íba moribar zeddé mazé októ dóri giyói, nizor fuaindóre wosiyot gorér de, ó fuain, ó fuain, añí de moribar októ dóri giyói, añí zeddé mazé mori zaiyum goi, añáttu to duniyar mazé don doulot, zaha zobin, suna sani, tiya foisa, inor hono dóronor kinai obab nai. Ó furani don doulot, edún don doulot, in bekkúnor malik, malik. Kintu zeddé mazé mori zaiyum goi, kessú loi zai no faijjum. Loi zai no faijjum de tolla, tuáñra añí zeddé mori zaiyum goi, gusól asól diba de, ar hát din igan kofonor baár gorí diyo, kofonor bútore diyo de, kofon no baindó. Fuainde sual goijjé, "Abbu, kiyólla?" "Ó fut, beci duniyar mazé mal doulotor malik bonila. Foran zeddé mazé giyói, fuañti kessú ciz loi zaito no fari. Manúcore e hotá gán hésab gorí faribo na. Eto boro uggwá Harun Rocid bacá, íbattún nai de hono ciz nai, nai de mal nai. Sompotti mal bekkún taánor baabujud, íba moribar somot kessú loi zai no fare, dunu hát háli." Héddur mazé giyói, diyan tinnan fara hoór. Ar duniyar mal doulotor acá gorí boi táke manúc ól, zaha zobin hoóre Allaré buli félai de manúc ól, tiya foisa hoóre Allaré buli félai de manúc ól, duniya, duniya, duniya gorí gorí boi táke manúc ól. Zeto goribi goribi, zetún hayat asé etún gori faribi de. Hayat fura giyói, tuáñr mal tuáñr nai, tuáñr fuain tuáñr nai, tuáñr don doulot tuáñr nai, kessú tuáñr no tákibo. Háli ek dure zai foribo. E hotá gán manúc ókkole ehsas gorí faribo. Mor hát din gán koforor bútore no diyóre koforor baáre fura dis. Hoiyóre Harun Rocid bacáye fuaindóre wosiyot goré. Etolla kobor hoóde, íbar kobor hoóde zuk yián, koboror zuk hoóde yián, heto bor asan zuk no. Koboror dhákot nari zabar cómot, kobore dhak mare, "Ana baitul zulumati, ana baitul wahshati, ana baitud dudati, ana baitul wahdati." Hé banda, ayaci gorí gorí duniyar mazé háredde, cók goredde, añí tolla buli entezar gorí, beci cómot nai, añár hañsé tottú añí zai foribo. Añí óilam de ekela gór, añár fuañti duri ana foribo, añár fuañti abar cómot cóngi loi ana foribo. Añí óilam de andeheri gór, añár fuañti abar cómot batti loi ana foribo. Añár fuañti abar cómot nur loi ana foribo. Añí óilam de lokfukor gór, añár fuañti abar cómot jonnotor bicána loi ana foribo. En hoiyóre kobore dhak mare, añí dóre no fúni re, kobore tumi dhak mare. Te kobore dhak marile añí dóre no fúni. Allah taala añáre híinore fúnottú dure raikké. Kintu insane te zindar dui dhak no fúnibo de. Duniyar mazé zedún mohlukat asé, bekkúne fúnibo. Hé tolla formaiye, dustó ar buzurgo, duniyar hayat diyar asé, yar mazé ayat dóre. Hayatore hayat bole kimoti buzí kodor goríbolla Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik dan gorouk. Zeto zo, heto beci boro boro lok faiba. Hé tolla formaiye, dustó ar buzurgo, duniyattún maar ferot accíl, maar ferottún duniyar ferot accíl, duniyar ferottún koboror ferot zaa foribo. Ar koboror ferottún abar hácoror moidanot foribó. Hácoror moidanot zai Allah Rabbul Alamine bonda ókkolore dui báke bák gorí félaibo. Allah ek bákore jonnot dibo, ar ek bákore jahannamot dibo. Zará niki duniyar modde Allah Rabbul Alamine ze 60 bosór, 70 bosór cómor duniyar modde Allah Rabbul Alamine fathaiye, ei hayat yián duniyar modde ki ham gorí háraiyós, náki bála ham gorí háraiyós, náki bura ham gorí háraiyós? Yiánore sai sitiyóre kiyamotor moidanor modde Rabbul Alamine bonda ókkolore dui báke bák gorí félaibo. Ei dui bákor bútottún ek bák jonnotot zaibo, ar ek bák jahannamot zaibo. Jonnotot zaibo ek bák, jahannamor modde zaibo ar ek bák. Ei dui báke jonnot kiyamotor moidanor modde bák goribo. Te jonnoti hon tará óibo? Duniyar modde Allah Rabbul Alamine ze ekkán hayat diye, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór ze hayat dan diye, bonda hayat yiánore zodi kimoti buzíyore zodi kodor goijjé de óile, hayat yiánore zodi behar hári no solot de óile, bonda koboror forottún no tulí zai, kiyamotor moidanor modde Rabbul Alamine zettót modde hácor goríbolla dara goribo, ei koboror forottún no tulí zaiyóre, zeddúr foijjonto jonnotot gora fore, heddúr jonnotor modde gori faribi. Mazkáne hono dóronor rukawot, hono dóronor, mane, mane óde héndilla hono sis no foribo. Zodi duniyar modde hayatore hayat buzíyore duniyar modde háraiyós de óile, e hotálla mor bái dosto ar buzurgo, Allah Rabbul Alamine Kuranor modde formar, "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا." E bonda, duniyar modde no félai de tore, ar hono duniyar modde así de no, Allah taala no félai de. De félai de, kiyólla de félai de? Nizor hawa ete nofsor niyamot abar soribolla no. Nizottún mone hoó de yián goríbolla no. Nizottún mone hoó de héndilla soribolla no. Bonda Allar ain asé, Allar ain mutabek duniyar hayat yián asé, yiánore sola foribo, yiánore hára foribo. Allah duniyat fathaiye de ibadot goríbolla. Ibadot, zodi ze bondare ibadot goríbolla fathaiye, bonda ibadot no gore de óile, koboror forottún no tulí zai, bonda iba hácor kiyamot foijjonto, hácoror fore to jahannam siddánto goribo. Mazkáne ze cómot asé bekkún baibar battún perecani hísabe hára foribo. Ibadot har goriba? Ibadot har goriba? Manúic uggwá hé durot, honikka zaibar kosdo erada nai, gari ola uggwáre garir hañsé zai, gari ola uggwáre, gari ola uggwár gari ekkán di rag gori félai. Ehón gari ola ar ze rizab goijjé taré hoó de, tuáñra ar gari de rizab goijjé, tuáñra garir modde aiyó na, hore zaiba zon na. Ar etún boi táikkum na, tuáñra mara mari bozó na. Hé, de tuáñra hoiyé ze gari rizab goijjé, te hoó de, ó bái, añára gari loi hore zaitam, añára gari loi hore zaitam de hoi zodi zuab de, manúic íba ar ki akolmondi manúic hoi sar mani lowa zaibo náki fool hoi mani lowa zaibo? No mate. Onora hotá no buzón náki de? Fool hoi mani lowa zaibo. Hé hotálla mor bái dosto ar buzurgo, gari bára goribar age zaibi de hore mori gorí óre, sairó dhákottún gingua gorí óre, zettót mazé mari félaibolla buli óre dhakor de. Allah Rabbul Alamine Hozrote Isa poigomborore duniyattún jibito asmanor uore tuli félaiye. Jibito asmanor uore tuli félaiye. Allah zettót Isa nobire tuli félaiye, tulle de hé loti ahéri zamanar nobi Hozrote Muhammadur Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé aiyón foijjonto 581 bosór foijjonto somoi accíl. Isa alaihissalamore tulle de hé loti ahéri zamanar nobi Muhammadur Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé nobuwot loiyóre, nobigiri loiyóre aiyón foijjonto 581 bosór foijjonto nobi sára zibon ki accíl, zomana accíl. Ze zomana zaiyoré zomanaye jehalot hoó. Manúic ókkole Allah no sine, nobi no sine, dormo no sine. Yián en ekkán zomana, ze zomanar mazé tattú zen zen mone hoó, hén hén gorí fare de, hén ekkán zomana. Ze somoyanot, ze 581 bosór somoyan asé, yiánor mazé duniyar uore, asmanor uore Allah Rabbul Alamin asé de ibá loi, Allah loi hono dóronor connection nai, taallukat nai. Duniyar mazé zará asé, ítarattú mone hoó de hén hén gorér, mone hoó de but fuzer, mone hoó de bel fuzer, mone hoó de gas fuzer, mone hoó de lota fuzer. Zattú mone zará hoó, tare tare fuzer, bodoli bodoli fuzer, aijja uggwá, hailla ar uggwá, foóru ar uggwá, e haftat ibá, agami haftat ar uggwá, e macot ibá, arek macot ar uggwá, e bosór ibá, arek bosór ar uggwá. En gorí gorí ero, bodoli bodoli ero, ítara mabud ókkol banai banai fuzer. Ziyánor harone duniyat de asman loiyóre hono dóronor ki nai, connection nai. Héndilla ekkán gumrahi zug, niyai bisar sára zug. Manúic ókkolor maa bainor mazé fitna ói zaibo de héndilla ekkán zug duniyar mazé solle. Ziyánore zomanaye ki hoó? Jehalot hoó, jehalotor zomana hoó. E zomanaye jehalotor mazé bonda zará duniyar mazé accíl, tará har ebadot goríbo de yián honikiyé tar no fa. Honikiyé no zane, e hotálla mor bái dustó ar buzurgó, manúic ókkole har ebadot goríbo yián no zane de tálla buli ore. Allah Rabbul Alamine duniyar mazé 581 bosóror fore ahéri zomanar nobi Hozrote Muhammadur Rosul sallallahu alaihi wasallamore duniyar mazé nobi hísabe fathaiye. Nobi hísabe fathaiye. Fathai baade Allah Rabbul Alaminor Habib Muhammadur Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic ókkolore dawot der, يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. E duniyar mazé asó de manúic ókkol, tuáñra la ilaha illallah hoó, zodi la ilaha illallah hoó de, bonda tuáñra kamiyab. Tuáñrattú ar hono tension nai. Tuáñra la ilaha illallah hoó. La ilaha illallah hoó mane Allah baade duniyar mazé ar kiyóre ebadot goronor fudutto nai. Allah baade duniyar mazé ar kiyóre ebadot goronor layek nai. Yián hoó. En hoó. Añárar nobi Hozrote Muhammadur Rosul sallallahu alaihi wasallame Islamore kaim goijje, touhidore dawot diye, nobuwotor ki goijje, nobuwotgirire sabit goijje. Etolla mor bái dustó ar buzurgó, Allar jahalotor dóilla goríyore manúicore hár ebadot goríbo de yían no zanibo bóliyore Allar poigambore hoóde de banda ókkol, ebadot goríbar age tuáñra hár ebadot goríba yíanore tuáñra ki goríba, thík goríba. Zodi hár ebadot goríba yían thík gorí faijjó de óile, banda tuáñrattún ebadot goitte asan ói zaibo. Tuáñra Allar ebadot goró, Allar ebadotor sáte ar kiyóre ki no goríyo, córik no goríyo. Zodi córik goijjó de óile, banda kobira guná goijjó de, kobira guná Allah taala, cirik guná Allah taala maf no gore. Ei hindila cirik guná gora no fore fot, Allare siniyore, Allare sini, dórmo sini, nobi sini, Kuran sini, Allare, ze Allare fathaiye, he Allare gulami goró, he Allare ebadot goró. Etolla mor bái dost ar buzurgo, Allare fathaiye gulami goríbolla banda gulami gora foribo. Zodi gulami goijjó de óile, banda tui ze tuáñr mar forottún duniyar góre zormo lab goijjós, duniyar fore to tái no faribi, zagói foribo, zagói foribo, zagói foribo. Tái no faribi. كل نفس ذائقة الموت. Hono ki tái no fariba. Toi zettót zagói foribo, zere zabi zaga yián to samanno zaga no. Ene zai fare de hén zaga no. Beci kothin zaga. En kothin, en kothin. Ze banda e kothin zaga yíanottún baci faijje, yar fore ze dun gadi tákibo tákok, hono tension nai. Yíanottún baci faille fura giyói. Zodi yíanottún baci no fare de óile banda, samnor mikká zagar uottún kolpona uddon gora no foribo. Hén kothin ói zaibo. Zettót mane tuñí mar forottún zormo lab goijjó, tuáñlla buli aró azan de ekamot de félaiye. Azan de ekamot diye. Mazkáne azan de ekamotor fore baki asé de ki gán? Nomaz gán. Banda zettót mane tuáñr hayat duniyattún fura zaibo goi. Hayat fura zaibo goi. Tuáñlla ziyán asé yián, tuáñr hák ziyán asé yián, honor hák ziyán asé yiánor hono kimot no táibo, hono dóronor mullo no táibo. Kiyó tuáñlla, tuáñr foron sára córir yiánore rakíbolla no saibo. Fottí ekzone zar zar moiddé tete cesta goríbo de, ze bote fare hé bote, toratorittú toratori nuror bútore gola di félaibolla cesta goríbo. Aijja aijja bondú bandób ókkole musti bekkín aibo, aiyóre hana fán fán goríbo. Kessúye tuáñr kofonor bebosta goríbo, ar kessúye tuáñr dofonor bebosta goríbo, ar kessúye tuáñr kofonor bebosta goríbo. Ar beci adoror ma accíla, beci adoror baf accíl, beci adoror fut accíl. Zeto ador zai lok goi, zetún ruh asé, etún ador asé. Zettót mane tuáñr córirottún ruh zettót mane deri giyói, tuáñr córir ziyán asé yiánor loi hono kiyóre ador nai. Mori bade ador asé de mon goribo. Zodi ador tákito, lac yiánore góttun hono kiyóre miyalaito no diya foitto. Toi lac ekkán rakí ki faida? Hétolla eri de félai de. Bondar lac ziyán tuñí miyalai de, yiánor hono ekkán hakikot nai. Yiánor loi córir asé de héla zendilla ador accíl, moronor fore ador híba to giyói. Zonor fore ekla gucthí óile zar zar goitte tete ekkán ekkán ham loi boi táikke. Tuáñr fuañti hono honikka no zaibo, tuáñr fuañti honikka no zaibo, tuáñr fuañti ekmatro zaibo de. Ó duniyar hayat mane, hayat tákibar, tákibar, tákibar obostár mane, fuañti obostár mane, ze bála ham tui duniyar uore goijjila, bála ham hín de tuáñr fuañti zaibo de. Endilla جاءه القرآن عند رأسه. Kuran, ze Kuranore tuñí házinna minna telawot goijjíla, fojoror fore sura Yasin telawot goijjíla, Magribor fore sura Wakia foijjíla, Ecár fore sura Muluk foijjíla, Jumar din sura Kahfore foijjíla, ruzana házinna minna rukte Kuranore telawot goijjíla, hé Kuran híba tuáñr sámnottú cítantu zore, tuáñre hono cítantu hono uggwá foristaye azab dito no fare fán sói tákibo. Toh, والصلاة عن يمينه, duniyat táite, duniyar háyate táite, duniyar nomaz foijjíla, zedún nomaz foijjíla, e nomaz ín beggín tuáñr den dhákottú aiyóre tuáñre sói táibo. والصيام عن شماله. Romzanor macor mazé ze ruza dóijjila, ze ruza zindigi tuñí raikkíla, e ruza hín tuáñr ban fañse aiyóre tuáñre sói goríbo. وسائر الحسنات عند رجليه. Ar oinno oinno bála amal ókkol zedún goijjíla, dan goijjíla, sodka goijjíla, zakat dila, banda zedún zedún bála amal ókkol asé, ín beggín tuáñre foitánttu zaiyóre tuáñre sói goríbo. Hono dóronor koboror mazé azab dibolla mukorror goijjé de endilla forista ókkolore tuáñr hañsé foóñsito no dibo, aito no dibo. Allah Rabbul Alamine tuáñr koborore eto beci boro gorí dibo, ze kobor gán ki duniyar de asman loiyóre ze dur dure héttur, héttur tuáñr koborore gorí dibo. 500 bosóror rasta, 500 bosór háñçile manúic zeddúr za, ek sokor raijjo óile héndilla gorí dhoóñr gorí dibo tuáñr koborore. Allah hoibó malaika ókkolore, ó malaikar jamaat, añár banda bóle meçir mazé fáye cúre diyan tinnan hoor loiyóre tuñí félai diyó sówa. Añár bandare jonnotor fucák di diyóre, jonnotor bicána di diyóre, íbar tolottún bicái dó hoór. Hoiyóre jonnotor bicána ókkol aní íbar koboror mazé bicái dibo, íbar fára hoór sóor ziín niki tuáñra dona hoór bera bera gorá diyo hín no félaibo. Asmanottún, asmanor fucák ziín asé hín íbare fírai dibo. Aró Allah Rabbul Alamine malaika ókkolore hoibó, malaikar jamaat ókkol, tuáñra híballa buli óre jonnotor doroza ziín asé hín bekkúnore kúli rakó. Jonnotottún, jonnotor abahawa ókkol, jonnotor surgondi ókkol, jonnotor husbu ókkol ziín asé hín bekkún híbar koboror mazé dafon, híbar koboror mazé zaiyóre, híbar kobor diba dibe jonnotor baganor moto fán, jonnotor doroza ziín asé bekkún híballa, tuáñra híballa buli kúli do. Ei hoiyóre jonnotor doroza ókkol kúli diya óibo. Ettór uggwá hoboror mazé ekela fori táikke, bout durottún uggwá sáda kabor finiyóre, sáda sastami kama hor finiyóre uggwá manúic aiyér de dekíbo. Manúic íba zettór mazé aiyér de dekíbo, koborbasi zibá koboror mazé asé, íbattún dor dor mikká mala aibo. Ar tui ekkán ela samanno gorom bole ta tui haliya dor lagbe na. Eto boro ek sokor raijjo, héttor uggwá koboror mazé uggwá manúic haliya fori tákile, ar uggwá manúic zodi aiyé dóre, manúic íbare zodi no sine de dóre, dor ekka ekka lagbo na bec lagbo? No mate. Ete bekkún boi táke, sigun gori ete uar uddá no dor. Panja furbo no, no. Endilla manúic zibá aibo, íbare saile mottor dor dor mikká ma lagibo, dor lagibo. Zettór mazé banda manúic aiyér de íba murda bektir dhaka zaibo. Murdaye fusár goribo, "Tuñí honna?" Hé de goijjí de íba hoibo, añí tor amale saleha, banda duniyar modde ze amol ókkol bála bála ham ókkol goijjí de, hín añí tuáñr hañsé zibon bór táibolla, tuáñre suwajja dibolla, tuáñr sáte bondutto goríbolla buli hoiyóre aiccí de. En hoiyóre e murda bekti híbar sáte suwajja dibo. Banda manúic zibá moijjé íba zodi kiyór dóre, naformanor dóre, duniyar modde badsara asón soille dóre, manúic híballa buli hoiyóre, kobor zibá asé íba en tong ói zaibo, en tong ói zaibo. Íba zodi háitte tui háitte loitto sar hoddé attú dure, íbare kulo sekka de, kulo sekka de, ar átor ola, hátor ola kore de, dendila gori zaibo, e kulo sekka de, kulo sekka de, hendila gori zaibo. Duru takor koboror meriye íbare sinibo. Allar mukorrora haf ókkole fut maribo, uggwá bic át bic ola hafé íbare uggwá fut maribo de, hé fut marir harone banda murda íba 70 gos hámmikka bosi zaibo. Uggwá fut maribo de, hé fut íbare hámmikka 70 gos nisor mikká ki zaibo, bosi zaibo. Dósi giyé de hé dósor modde hé tái no faribi. Meriye no bosibo, tore no rakíbo. Meriye tuli de beraibo. Arekbar horibo. Haf biccuye bere de dibo. Allar mukorrora ferista ókkol zara asé tara. Berusa ókkol luwar gona ókkol loi ore tuáñre marifot goribo. En guzora guzoribo de, ze guzora gín insánor de zinda dui zati bade somosto mahlukate foribo. Allah taala ye banda ókkolor mittur somot zan niyalabe somot ze hosto fa, hé hostor dukkor dorodor harone cilla cilli gore de híba de, koboror azabor sombonde zibá cilla cilli gore, e dui zatar cilla cilli ínore Allah taala ye banda insánor de zinnatottún luwaiya raikké. Insánor de zinnat dui zate no funibo de. Mahlukat zedún asé bekkúne funibo. Hé hotálla mor bái dustó ar buzurgó, zodi manúic íba duniyar mazé naformani ói de óile, manúic íbar kobor ekdom tong ói zaibo. Ar manúic íbare hafe horibo, biccuye horibo, ore furaibo, malaika ókkole gundar gunor luwar boro boro lori ókkol loiyóre, goda ókkol loiyóre firibo. Héndikka firafiri gorí sasti goríbo de zaga. Naforman banda íba bout cilla cillaibo, cillaileyó kintu honókiye híbare sári no dibo. Ar honókku fuañ súa maille cillaile dúniya ar doroza cúra no óibo. Cúra no óile no solibo koboror mazé. Koboror mazé cúra no óile nai. Banda manúic íbar loi jahannamor loi, jahannam banda íbar koborot jahannamor agun loi cúra gorí diba lage. Jahannamor agunor tes banda íbar koboror mazé aibo, zene banda íba cántir sáte tái no fare. E babot koboror azab gorí dibo. Endikka koboror azab dibo de, koboror azab fiyanottún basibálla Allah Rabbul Alamine edde onore ze ekkán hayat diye, hayat iyanore gonimot buzí, hayat iyanore behar fere no di, hayat iyanor mazé zeddur fare heddur amale saliha ókkol goríbálla Allah Rabbul Alamine edde onore fathaiye de. Aijja mone hoódde héndikka héndikka, nizottún mone hoódde héndikka héndikka ham ókkol duniyar mazé gorí. Kiyólla goródde? Toré hone fathaiye, tui keéngori aiccós, toré kiyólla fathaiye yián tui ekkena gorí ehsas goijjós né? Zomanaye jehalotor mazé na, Allah de duniyar ore hono connection no asé, hásiyote tará nizor mon cha mutabek ebadot goijjé. Ehón to jehalotor zug no, nobir zug, kanun asé de, mikká bukur zug, Kuranor zug. Hén Kuranor zugot, Hé nobi ókkol ummot, touhidor risalot, touhidor dawot, Islamor torokki, Kuranor ain kanun, din bodin alem ulama ókkole, tobligi bái ókkole, mosjidor mazé imam ókkole fottí din fúrai zeddúr banda ókkol, fúrai zonor fore yó añárattún ehsas kiyólla no? Hétolla mor bái dustó buzurgó, hayatore hayat hísabe gonimot buzíbolla, hayat ziyán asé yíanore bekar félai no dibolla, hayat ziyán asé yíanore mullayón buzí kodor goríbolla buli aró Allah Rabbul Alamin añára beggúnore toufik dan gorouk. Mor bái muhtaram buzurgó dustó, Allar poigambore hadisor mazé formaiye, ó banda, duniyar mazé salak manúic honnúa tuáñra hoi faro na? Duniyar mazé salak manúic honnúa tuáñra hoi faro na? Ehónor zugor mazé salak óilde añára, añárar bútore salak óilde manúic uba. Zibá niki ekzonor tiya ar ekzonottú sur gorí loile hók no fa. Tar nam mui no firi fari. Ekzone sida ekzone mari hái firi faille, hóbor no fai, mui ere boite faille, iba salak. Poigambore formaiyé, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Ó banda, duniyar mazé salak manúic honnúa hoi faro na? Salak manúic óilde ó manúic uba, zibá niki duniyar hayator mazé moronor fore ze somoi niki ta foribo, ze hayat ze somoi añárattún guzara foribo, somoi híballa buli aró kessú duniyar mazé bála ham gorí no fare. Tóile duniyar bála ham gora mani forokalor zug zibá asé, íbar mazé cánti fa. Ar baira al các gorí aró oinno fúninolla, hórarolla buli aró fúra fari no fari na. Yá yó hayat íbar mazé Allah taala ze hayat 70 bosór, 60 bosór diye, yíanor mazé ebadot gorí gorí aró ó fúrani ekkena añárattún zibon asé, zibon yíanor mazé hosto fa no fore fán, zibon yíanor mazé añárattún de kualor san kúra no fore fán, cántir sáte táiba no fán, hono dóronor añárar uore rekawot no aiyé fán, gorí soli faribálla, tái faribálla buli aró duniyar hayat ziyán asé, yíanor mazé bála bála ham goron. Ei manúic íbare hoó de salak. Azkal zomanar salak bulile hé salak no. Hétolla Allah Rabbul Alaminor Habib Hozrote Muhammadur Rosul sallallahu alaihi wasallam ekdin na koboror hañsattún koboristán bái hári zar. Koboristán bái hári zar de hére uggwá manúic uggwá maincór koboror mazé, zettór mazé aramor sáte, cántir sáte, jonnotor nazu niyamot loi zettór mazé borpur ói táke. Poigambore híyan mazé zaiyóre Alhamdulillah hoiyé. Ar hoddúr hoiyé, Inna lillahi. Sahabaye keram ókkole fúçe, Allar Rosulottún, ya Rosulallah, ó Muhammad, Alhamdulillah hoilá, yá mura abar Inna lillahi hoilá, ki obosta? Allar poigambore hoódde, manúic íba tuáñra honnúa sinó né? Sahabaye keram ókkole hoódde, ya Rosulallah, no siní. No siní né? Íba hon faijja maincór hobor, yián niki tuáñra totobbu talac goríso. Manúic íba e duniyar hayate tákite ki amol gan goijjé hoi no fari. Manúic íbar koboror mazé beci azab soler. Manúic íbar koboror azab soler de hétolla inna lillahi foijjé de. Sahabaye keram ókkole manúic íbar hon faijja manúic totobbu talacor mazé lagi giyé goi. Tuáñti tuáñti faiyé. Fai baade íbar góror mazé zaiyóre fusár gorédde, "Ó bái, tuáñr abbu mara giyé niki?" Hoódde, "Tuáñr abbu duniyar mazé ki goijjé?" Hoódde, "Añár abbu duniyar mazé honódin jamator sáte nomaz no foitto." E jamator sáte nomaz no foitto de yíanolla, nomaz foitto. Kintu cómoi no foitto de yíanolla buli óre koboror azab solédde. Hétolla mor bái dustó ar buzurgó, ze woktot ze hukum, hé woktot ze hé ham yián zodi gorí faraidde óile, Nizor gaye aijjó Allar hókum ziyán asé, yían fura furi óre, nobir torika mutabek sola faigiyé, tar ki osubida? Kiyólla duniyar hayat ziyán asé, yíanor mazé añára nize nizottún maincór muúntu duniyar mazé lanjara uthá no fare fán, beizzoti corom fa no fare fán. Kiyamotor moidanor mazé házar házar lokkó lokkó mainc ólor sámnottún beizzoti fa no fare fán. Asé de hayat tarare, Allaye diye de hayat tarare, zeddúr fari eddúr Allar gulamiyotor mazé háraibálla cesta goijjum. Zodi Allar gulamiyotor mazé hárai no fare, banda, tuáñlla de Allah, duniyat de ahérat, ubái jahanor mazé